Já, Mílus, þið eru komin áfram, ertu ekki bara sáttur með leikinn? Já, ég mjög sáttur við leikinn og það að við sem kominir áfram en það eru hluti í leiknum sem við eigum að vinna í eins og glára að færi og það er eitthvað sem ég ekki fullkomlega sáttur. Haukarnir voru að pressa ykkur mikið undir þessana, varst þú stressaður í lokin? Já og nei, mér fannst það alveg, það myndi ekki vera verðskuld og þetta er jafna leik, þannig ég var þess vegna rólegur en þegar lið svona klúr og svo marg dauðafæri eins og við gerðum það kemur oft refsing og mér fannst að margir sem þeir skora alger pjúra refsing og eins gott að við heldum út og þurftum ekki að spila framlenging. Hvað var það sem skópen hann sigur? Fyrirgeðu? Hvað var það sem skópen hann sigur? Held í verð, spilamennska var mjög gott, við byggdum mjög vel frá oftustu línu, vorum að koma í það svæði sem við vildum koma og vorum að horfa á and, bara beint á aftastu línu þeirra. Það komu góð hlaup, góð fyrirgjöf, eina sem vandaði það var bara að klára færi, allt annað var í rauninni mjög gott og ég get ekki tekið neinn leikmann svona úr hópnum og sagði hann var outstanding en held í verð allir sem komu við leikinn voru að standa sig mjög vel og það í rauninni sköpuðu sigur, við vorum með kannski ferskara menn inn á í dag. Þú voru að spila á móti liði sem var svona á venjulegum degi þegar eigið að vinna, var erfitt að kýra strákan upp í leikinni kvöld? Nei, alls ekki. Ég var að ítreka það að í svona leikjum skipta hugafarið mestu máli og ég kannski ekki alveg sammála við eigum að vinna þá í fútbolta, maður veit aldrei fyrirfram hvað var vinnur eða dabbar leik en það er munur og deildum, munur og tempo. Við eigum að vinna þá á pappirnum en ef þú leikur sig ekki 100% fram þá er það ekki hægt og leikir vinnast ekki á pappirnum, það er vinnast út á fútboltavelli. Þú ákvæmst að geyma Gary Martin á bekknum og setja Ótta Magnús inn sem kom gríðarlega sterkurinn. Já, það er bæði og á að við Geri var að spila marga leiki í undanfarnum og bæði í undirbúningstímabili í upphöfi mótsins. Og það var gott tækifæri að líka verðulegna Óttar fyrir að skora marka á móti Val og byrja leikinn og hann svaraði mjög vel og ég er mjög ánægður með það að hafa svona gott val og framherjum til þess að velja. Ertu með einhvern óskamótarja í næstu umferð? Fyrirgeðu? Ertu með einhvern óskamótarja í næstu umferð? Nei, ekki. Ég veit ekki hver eru kominir áfram einu sinni en ekki er þetta eitthvað sérstaklega sem ég vil spila á móti í hinn en að denan. Ég meina það er best að fá sem letast á móti þeirra en sjáum til hvað segir drátturinn og fóstuðinn.